Country people, make una come see wetin person dey see o. Make una come hear wetin person don hear. It is not a small something o. Juju Austin, Sukwanike for the sharing. Ah, ah. Why are you so generous? Hey, Juju Austin, why are you this generous? Ah, this type of generosity, away. This something dey shortalize person o. Make una come hear wetin pepe dey hear. Make una come see wetin person dey do person o. E don happen. My people, when I heard about this very news, I was like, "Are you what? Are you kidding me? Are you joking?" Now this one make am a lot of Nollywood actors dey look Yul, dey laugh. Then they call Yul all kinds of name. Say, how can this man allow himself use like this when you know say you get better wife for house? You can't go carry this type of person. My people, my people. Before we go continue with the gist, I wan welcome my people. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My ogbonge people, I welcome una. In case you never subscribe to my channel, Patience Blogs Official, abeg hit that subscribe button. Make you turn on notification bell so that you go dey notified anytime I take drop updates. Now you go fair grab am. I want to say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. Thank you all so much for your outstanding support. I sincerely appreciate una. To those who never subscribe, abeg don't forget to hit the subscribe button. For my people wey dey watch me for my other platform, don't forget to hit the follow. Thank you so much. My people, my people, this matter wey just enter my caban right now, e shockalize me o. Say Jerry Williams, say the Jerry Williams before don first date Judy Austin. Now say, away, how many people Judy Austin go just dey chop for the Nollywood? Now I make am, I say, why e be say our actress, upcoming actress, dey this generous? Was it because of publicity? Was it because she wanted to be famous? Make una come hear story. They say that Judy Austin, e don tey wey she dey want make she dey on the limelight. She want make people know her well well. Anything can go, provided say you just dey famous. Make just be say you dey for that movie industry and you are doing well. Judy Austin want to come close. Judy Austin want make people for know her with you. So they say Judy Austin and this guy wey they call Jerry Williams, they come dey date. So when they dey date, Jerry Williams also no want make e be say the matter come on the media side, because this time around so, Jerry Williams and Destiny Etiko, they never start to dey really dey date each other. When e come dey, e come be like say, you know say Judy Austin dey find person wey be say go fit carry her up, boost her career, because una know say she still be upcoming. Na so Jerry Williams come, the time wey e come start to dey date Destiny Etiko, Jerry Williams come make sure say he dey do am secretly, make nobody know wetin dey happen. E come see say e be like say Destiny Etiko wan come dey cold, Jerry Williams come withdraw. The moment Jerry Williams withdraw, na Yul Edochie come take over. For their mind say, according to the way wey be say I take see am for the media side o, they say for their mind say, according to the way wey they see take dey do their own with am ever since then, so they think say na so na im Yul Edochie go take run im package. But they were surprised say Yul Edochie now, he come dey there, he come hook. He come finally come dey use the woman take dey chastise him own lovely wedded wife. My people o, they say they come say, "Ah no, this man na really mugu." Una remember the last time wey e be say Mike Ezuruonye come still talk him own say, "Ah, how can a man use this type of woman take dey pursue him own married wife dey go for media side?" They surprise o. They come say, ah, e dey very clear now say they don see am say it's really truth say some men, women wey dey do akunagbaku, wey dey do olosho business, say na men dey still dey marry them na. Say this one, Judy Austin settle down, use the otumokpo very very well for the man, to the extent say the man lost baby. E no even care say he lost 16 years old child. Now the man don begin dey gallivant, dey show everything for the media side. Anyways, dem say for Nollywood now, as we dey talk now, say for Nollywood, na so so laugh dem dey laugh Yul Edochie. Say out of all the beautiful maidens, e come be say na this one wey be say dem themselves don still use take shayo, na Yul Edochie go carry, come take am take dey pursue im own married wife. And dem say dem hear say May Edochie, na Yul be im first man for her entire life. Say dem come dey surprise say how can man go lost, you come because of this woman, lost your first son finish, come still dey use this woman now wey e be say na im we don still take dey, we come still leave am. Na im you come take dey pursue your wife and children for media, wey be say your children dey see you as you dey run the package. My people, my people, when I hear the matter, I come say no be small thing o. Everybody dey see am, but we know say evil get expiring date, because this one no be clear eye at all. So now, as the matter don enter the media side, everybody don begin dey see am say this guy wey dey call Jerry Williams, say na he and Destiny Etiko na dem be dey run package. Later in the day, una come see am say the guy sef with Destiny Etiko now, dem no dey too dey show their self for media o anyways. But una see am say dem come say the guy dey sniff something for inside im body. Say na that one make am Nollywood come say dem don remove am, say e no go fit dey act movie again, because say people wey dey drag that kind of thing for their body, say dem no fit join dey act movie. Una see am say anybody wey follow Judy Austin get one or two, the persons dem, dem no dey grow far, dem no dey trend, dem no dey move forward. If you look at Yul now, una go see am say the time wey be say Yul suffering dey with him beautiful family and wife, una dey see am say the man dey excel, the man dey progress. But right now, the man just come be like one person, just be like leaf wey fall on top of river, wey just dey on top of river dey float dey go. Yul Edochie now, wey be say una dey see as one decent, responsible actor, don turn himself to become colloquency for the media side. The man don come turn to gangster for media. No be small thing o, my people. I come say, chai, no wonder Jerry Williams now, una see am, e no gree move forward like that. Now wey come be say now the scandal of say im go carry something dey eat, wey come make dem come talk am say e no fit dey act Nollywood movie again. I come say, you see am, anybody wey get wetin dey do with Judy Austin, dem dey always dey go down. I don't know why o, I don't know why. Only God na know why. Anyways, I pray make the guy come out of it o, because at least now the guy himself now don see am say he no carry Judy Austin come take dey pursue anybody. No wonder online in-laws now dem dey mock Yul and also the Nollywood actors wey be say dem don first chop Judy Austin. All of them, dem dey look Yul like say dem dey look television. Dem dey laugh and say, wetin we don take play ball, na you come carry come say you no go remove your hand. For that matter, no be even say na better woman o, na woman wey be say e dey for husband house, wey you come go, you come carry am comot for her husband house, come begin dey knack married woman. My people, your pikin come still for that very thing, come kpeme, e no pain you. You don come media under 1 month, don begin dey gallivant, dey happy. My people, my people, no be small thing. I go leave am here. Una dey hear am now say Judy Austin and Jerry Williams say they don first chop each other well well before. The woman dey give anyhow. Let me dey tell her say make she suffering for this generosity. It is not good. I go leave am here. Make una like, make una share. If una never subscribe, abeg hit that subscribe button. Thank you all so much for watching. I will catch una again for my next one.